Шупашкарти Садовый микрорайонта пурӑнакансем каллех йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Ҫынсем канализаци шывӗ тапса тухнипе аптӑраҫҫӗ. Кашни уйӑхра тенӗ пек путвалсене каяш тулать. Хӑйсен нушипе хваттер хуҫисем ҫурта пӑхса тӑракан компанине те, хула администрацине те пӗрре мар ҫитнӗ. Анчах йывӑрлӑха хӑҫан сиресси халӗ те паллӑ мар. Канализаци тӑтӑшах юхса тухнӑшӑн кам айӑплине тата йывӑрлӑха мӗнле татса пама пултарнине Ирина Николаева тӗпчерӗ. Вот теплоузел Дементьева 3 пятого подъезда. Он полностью в воде. Ку видеона Алена Николаева иртнӗ эрнере пулнӑ авари вӑхӑтӗнче ӳкерсе илнӗ. Ҫапла майпа пуҫлӑхсене кунта пурӑнакансем мӗнле шар курнине ӗнентерес тенӗ. Дементьев урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурта вӑл ҫемйипе 5 ҫул каялла куҫса килнӗ. Анчах ҫӗнӗ хваттерпе киленес вырӑнне унӑн коммуналлӑ йывӑрлӑхсене татса пама тивет. Ҫакӑншӑн ҫуртсене тунӑ компани айӑплӑ пулнине палӑртать. Шутлатпӑр, что застройщик СУОР тӗрӗс мар канализаци стокӗсене хунӑ или вӑхӑт иртнӗ май стокӗсем чалӑшма та пултарнӑ, вырӑнтан куҫма та пултарнӑ. Урамри стоксем тулса ларсан пӗтӗм урамри сток шывӗсем кӗреҫҫӗ пирӗн подвала. Черетлӗ хут путвала таса мар шыв тулсан ҫурт председателӗ республика ертӳҫин социаллӑ тытӑмри страницине ҫырса пӗлтернӗ. Хула администрацийӗ йӗркеленӗ хӗрӳ линине шӑнкӑравласа ҫитнӗ. Авари службисем ҫав каҫхинех путвала тасатса тирпейленӗ. Ытти чухне ку ӗҫе тӑвиччен темиҫе кун та иртсе кайма пултарнӑ каласа параҫҫӗ хваттер хуҫисем. Ҫав хушӑра ҫынсем чӑтмалла мар шӑршпа нушаланаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне каяшсем путвалти хатӗрсене юрӑхсӑра кӑларма пултарнине асӑрхаттараҫҫӗ ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компанире ӗҫлекенсем. Кунта ӑшӑ узелӗ тата лифт шахти вырнаҫнӑ. Шыв илсен вӗсене пурӑнакансен шучӗпе юсама тивет. Пӗрмаях каяшсемпе нӳрленсе тӑнӑран ҫавӑн пекех ҫурт никӗсӗ хускалас хӑрушлӑх та пур. Путвалти пӑрӑхсене пӑкӑлани те пулӑшмасть. Подъездсенче пӑрӑхсене ӑпӑр-тапӑр пӑрахмалла маррине асӑрхаттару вырнаҫтарни те ҫӑлмасть. Ҫак нуша микрорайонти чылай хваттер хуҫине пырса тивет. Айлӑмра тунӑ ҫуртсем уйрӑмах ҫапла шар кураҫҫӗ. Мӗнле инстанцине ҫыру ҫырмасан та пулӑшу ыйтӑвӗпе пӗр хурав. Ҫурт ӳстерекен компани СОР паянхи куна канализаци стокӗсене администраци хулине Валанси ҫине куҫарман теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн вара хамӑр вӑйпа управляющи компани вӑйӗпе хамӑр вӑйпа пурнӑҫлатпӑр, тасататпӑр, шыратпӑр. Инженери коммуникацийӗсем Садовыйне ҫӗкленӗ компанин пурлӑхӗ шутланаҫҫӗ. Шупашкарта ку пӗртен-пӗр ҫакнашкал микрорайон. Ытти тӗлте ҫурт-йӗр хӑпартакан пӗрлешӳ инфраструктурӑна тӳрех хулана тӳлевсӗр куҫарса парать. Газпа, ҫутӑ шывпа канализаци пӑрӑхӗсене хуҫин пӑхса тӑмаллине палӑртаҫҫӗ тӗп хула администрацийӗнче. Анчах микрорайона тӑвакан компани инженери коммуникацийӗсене хӑй те тирпейлемест, хулана та парасшӑн мар. Унтан та ытларах водоканал кунти пӑрӑхсемпе усӑ курнӑшӑн укҫа тӳлесе тӑрать. Ҫак лару-тӑрура коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн чылай чухне тӗрӗс-тӗкел тӳлекен хваттер хуҫисем шар кураҫҫӗ. 20 ҫын пурӑнакан Садовӑйӗнче кашни ҫулах тӗрлӗ пӑтӑрмах сиксе тухать. 2018-мӗшӗнче ҫурт тӑвакан пӗрлешӗвӗн газпа тивӗҫтерекен компани умӗнче парӑм чылай пухӑннӑран хваттер хуҫисем вӗри шывсӑр тӑрса юлнӑ. Иртнӗ хӗлле ҫынсен килӗсене сӗм-тӗттӗмре таврӑнма тивнӗ. Энергетиксем электричество парӑмӗсемшӗн урамри ҫутӑсене татса кайнӑ. Кӑҫалхи ӑшӑ памалли тапхӑр пуҫланиччен ҫуртсене купаланӑ компани микрорайонта пурӑнакансене каллех хӑратнӑ. Никама ним пӗлтермесӗр пӗр ҫурта урӑх котельнӑйне сыпӑнтарнӑ. Юлашки тӗслӗх тӗлӗшпе Ленин район прокуратури микрорайона хӑпартнӑ, ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан тата ресурспа тивӗҫтерекен компанисене предписани панӑ. Канализаци ыйтӑвӗпе специалистсене явӑҫтарса ҫывӑх вӑхӑтра тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ. Садовыйне хӑпартнӑ пӗрлешӳ тӗлӗшӗпе иккӗмӗш ҫул панкрута тухас ӗҫ пырать. Конкурс управляющийӗ кредиторсем килӗшсен ҫеҫ пӑрӑхсен шӑпине татса пама пултарнине сӑлтавлаҫҫӗ чиновниксем. Ҫавах та микрорайонти йывӑр лару-тӑрӑва сирес тӗллевпе Шупашкар администрацийӗпе прокуратура ӗҫченӗсем уйӑх вӗҫлениччен конкурс управляющийӗпе тӗлпулу йӗркелесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.